malagip nagpay ka din. Estudyante nak idi elementary. Siyak tay pinaglaklakon. Pulvuron yema ken ice candy. Kaya't ko lang nga ipadama kada kayo at daan ako iti trabaho. Ma'am, ita na maamiris ko. Sakrifisyo yo anang atortoy mo ina kadagiti anak yo ken inami paing ubing yo kaya't kulang pagyamanan kinaimbag yo pagulida na ti agtutubo. Inaldaw amam magbaga aganawa no adda agaapa babelen yuti kumansyon ken sumala ken sumangit no adda di makabasa. May nga inanumang tapaya weno apong numang istimar. Ma'am, malagip ko dagita. Maham, dagiti nga impa-project yo agarde nagdait ken nagansilyo disiplina ken nagyaman ken apo nga isut ng bukid ti kinatao kaya't milang nga iyeb kas ti sursuro nga impatawid yo kada kang nga ubing yo. Inaldaw amang magbaga aganawa no adda agaapa babelen yuti kumansyon ken sumala ken sumangit no adda di makabasa. May nga inanumang tapaya weno apong numang istimar. Ma'am, malagip ko dagita. Isang nga inanumang tapaya weno apong numang istimar. Ma'am, malagip mi dagita.